Gaziantep eski Büyükşehir Belediye Başkanı Celal Doğan'ın vefat eden kız kardeşi Yadigar Doğan toprağa verildi. Bir süredir tedavi gördüğü hastanede gece saatlerinde hayata veda eden Yadigar Doğan için öğle namazına müteakip Bahattin Nakıboğlu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından asri mezarlıkta toprağa verildi. Allahu Ekber. Gaziantep eski Büyükşehir Belediye Başkanı Celal Doğan'ın da katıldığı cenaze törenine siyaset ve iş dünyasından birçok kişi katıldı. Kanal 5 ailesi olarak merhumeye Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.